Hello guys, joto namse video ante kaisa katal video khakhayna video naithokjaga nani leje an channel subscribe khaija karo khakhayna an video naithokjaga ke subscribe ro khairwani ngakano total saina mano miyani simi wati pura ahom dohom ke phaito mani abno tuino kaisa video tu hemani o wati wama bai kothar kraima bai aske sin tiprasa roni nok rok bai be kya no to nugo ni mangkhana tin rok kuagoi ha rok kuagoi buphang rok kwlai tin rok bai pe khogoi water wa tamai mani sini tiprasa rok musia te birman nani kha to tongo no pula kha bu sato pito khaijago tabo ngagabo wati number sibu busak se sung sato pito khai gyam dikan ma to nai jaw birman yak se kangna ni ke sini ke abun sung busna nang lai sung tiprasa tha tong nang tini kana ke busai me ya tam bong thano abun no ma thona kalayu nijini poribar ba nijini tati kusti ba mi tong nang abun mising go bo sunga tabu sai mano je o nobaro wati ro wamu bai buphang ro buphang ro busak se kalai nok khoti khaibe ke abun no abun bisingo an sana musumani ke sungro saiman tabuk sini kwlai tipra mothano ne abon bising te sung khakhayo je sini katal mdc rok no bo borok amti jenok bajane rok no bo support khaiting hone support means bong chu bathung mung je jogmani kisami sapano mani borok bo bona bono sanamana tike khakhayo tabuk phono sini tiprasa rok ke baithangkha kere hai phono khakhayo tabuk to din hamya chole nanyo to phono sungno sak aisa bujilai sung samutang nangnai tamningke tabuk sung sini diborno sung chubaya ke orote sabo subanai te nugima noi ko agotla rogobo belanyo tei lomui flat dong ma hairang tong ba kya sike wati wama bai pura speed ba bai gari guru chalok maya amti kheno bai kosto khema tong nai jamani chung tabun nugo mano abun dolo khakhayo na rogana video no asuno share khaye tamningke a video share khaima teise sini boro rok khamari ko pulong manai buni subachu kisamisa manate te sini bubakara bo nuk manate tamningke sini borok busuk se wati number 5 busuk se kostong tongba kya tamningke nok samnani to kichani ko kya bani bagoi khakhayo snoro bo ano video no support khaye share khaye wan hane yang na sike yang go kabanyu go uyang na sike uyang kabanyu go nasi ne kangke mere no khairugo tamnike kebuya kebongi bo sini borok no jesuk bale cholai han bo abuno dolok ana binu de sumansa sai khai jate mo sini mai gna bu karate mdc soni video thangli borbo nu ku wan chona te jate tam khaima jano jobana ni bage borok musa wan chona te ke tena ana video no na tosa khan ke like rok subscribe khan ta pok de guys okay sa video na mate je subscribe khaja ro bokha khana subscribe ro khan hinte support ro khan ne asuna hambai